Sir, tini bo jaga phaikha. Belai hambai joto media rokno. Mo Hajra kami, Kakrasorani Hajra kami o. Mo kwtal babe girls hostel wng tongo o jaga ni. Oro belai bisingo area mo Hajra kami o. Oro bwrwi rok 50 seat bwrwi rok ni bagwi khaijago. Mo PTG ni bisingo jara ukolok raijak, jara Bru kosongni bororok onek hakchal hakchalo porina nango borok, yango Teliamura, Chakmaghat, hwnkhe yango Mungya kami, onek bisingo borok thangwi porina nango hwnwi no oro subidani bagwi chini sorkar chini bororokni bagwi lekha pora je dopha sikha dikha unnoti wngya, ang sob somoi sao, o dopha kuno dino kagwi maya, agugwi maya. Main chini sorkar chwng lekha porano jurio, sikha dikhano jurio, tongwi porinani bagwi jurio, karon onek hakchal hakchal bigra bwsarok poriwi laisui maya. Tongwi porikha khai cherai khwnaini bobisor wngnai, porasona kaham wngnai, mo painai, 1 bosor rokni bising painai, paiwi khlaikha o jaga 100 seated bwrwi rokni bagwi khaijakha. Onek chini bororok lab bo nungnai. Abono sao je chini sorkar chwng development khai tongo, chini bororokni bagwi juri tongo, chini dophano agogwi nugwi juri tongo. Bwskango teibo chini sorkar chini bororokni bagwi jekhane hostel wngya kho, oro hostel swnamjaknai, jekhane school wngya kho, school swnamjaknai. Bwskango teibo mwtwi hai yapri kotor yang rom tongo. Tini norok jotono sai mankha na, tini chini rajyoni mukhyamantri kha gwnang maya gwnang Professor Doctor Manik Saha jini yak rombwi tini hostel, school joto tini udbodon wng tongkha. Ani Mongya kami hai jaga tini dui tala building tini doglam khulok rijakha. Bwskango school kwtal mannai, hostel mannai, chini sorkar chwng khai tongo. Belai belai hambai.